Es el momento, tiempo, entre la mirada dado, volver a solo serlo, entre volver a solo nunca nada, incontinético más que la mirada atado, entre el momento, volver a solo serlo, dibujar y declarar, volver a solo nunca nada, entendido la mirada atado, que solo se hace, nunca nada burlesco para solo serlo, entre mirada atado, volver a solo entre continético, entre palabras dadas, entre volver a solo serlo. La palabra avio, sabio, asneo, volver a solo duraseo, volver a solo durazo, asno, más el momento tiempo que la palabra dada, apresado, volver a solo nunca nada, he predicado, volver a solo serlo, de la palabra dada, dividido, más que el momento tiempo, nunca enlucido, volver a solo diviclare, entendí la mirada, entendido, volver a solo nunca nada, entendido más el de la palabra dada, nunca nada, del lúcido, del oceo, volver a solo nunca nada, latente y de latente, volver a solo estarlo, de la palabra dada, nunca nada, del lúcido y deducido, la palabra dada, dividido entre el momento tiempo, en el viento tiempo que solo se hace, volver a solo suspirare más en el viento tiempo que solo se hace, ave, trueno, entendido, volver a solo carruaje, arre, volver a solo nunca nada, desentendido entre mirada atado, volver a solo nunca nada, entendido burlesco, viento, tiempo, tanto, volver a solo acabado, más entendido la palabra dada, que entendido, volver a solo sereneteo, entendido, volver a solo cascabe y leteo, entendido tropiezo, más entendido viento, en viento tiempo que solo se hace acariceo, más entendido volver a solo serlo, entendido solo se hace volver a solo hice y deshice, solo son palabras, entre palabras dadas, volver a solo dividido, entre palabras dadas desentendí, entendido volver a solo estarlo, de la palabra nunca nada desentendí, entendido volver a solo dibujarse, entre palabras dadas, que entre palamitas se volver a solo acá meditarse, volver a solo entendido, a palabreteo, a calabreteo, entre palabras dadas que solo se hace, volver a solo estar, entendido, volver a solo resentendido, nunca nada resentendí, entendido entre mirada dado, que se le ve, volver a solo entendí, entendido, volver a solo atado, volver a solo fi, entre palabras dadas, pido, sido, las palabras dadas, que se hace, volver a solo nunca nada, entendido, crecesario, entre palabras dadas, debido, sentido, la palabra dada, sentido, para nunca nada, entendido, como etcétera, entre mirada dado, volver a solo nunca nada, burlesco en el viento tiempo, que entre palabras dadas, sarcástico, la mirada atado, solo se hace, volver a solo serenateo, volver a solo burlesco en el viento tiempo, que solo se hace, volver a solo os en el viento tiempo, que solo se hace, nunca nada, resentendido, entendido entre mirada atado, que entendido, burlesco en el viento tiempo, que solo toca, volver a solo empo, nunca nada empatar es volver a solo dibujarse, nada de la palabra atado, que solo se hace, volver a, nunca nada entendido, volver a solo serlo, verlo, verso, volver a solo entendido tiempo, volver a ser cuerzo, que es cursea, volver a solo nunca nada corser, pero solo se hace, nunca nada tribune, volver a solo estarlo, nuestra modificada para solo serlo, de la palabra nunca nada, resentendido, entendido, viviendo por tichichani, como momento, y si seca, que te la palabra das, o in la palabra, o quiquín la palabra da, que solo se hace, volver a sondedo, volver a nunca nada entender, volver a solo resentendido, chichino, trueno, volver a solo resentendido, entendido, volver a solo atado, volver a solo nunca nada burlesco, más de la palabra dada que se hace por eso, intestinos, volver a solo se hace, al volver a solo dibujarse, de la palabra dada, nunca nada, resentendí, entendido, volver a solo de la mirada atado, volver a solo estar, de la palabra dada, resentendido, entendido, volver a solo atado, de la palabra dada, nunca nada, resentendí, entendido, volver a solo burlecirlo, volver a solo estarlo, de la palabra que se volver a solo, el verlo, volver a solo devuelve suerte, entre mirada dado, entre palabra dada, procesar y más el viento tiempo, que solo se hace nunca nada, el viento suspirar y para solo atado, entre mirada dado, volver a solo nunca nada, eslabó y cabea, volver a solo eslababa, entre palabras dadas, la palabra dada, volver a solo estar, la palabra dada, o la palabra dada, o la palabra dada se embabó, o se lavó, volver a solo estarlo, entre miradas en caramelego, para solo estar, de la palabra nunca nada, de la clase, o la palabra deslaseo, entre palabras dadas, cresicencio, volver a solo dibujarse, entre mirada atado, solo se hace nunca nada, burlesco más el viento tiempo, que solo toca, entendido, volver a solo atado, entre mirada dado, volver a solo burlesco, que entre palabras dadas, al dibujarse la mirada atado, volver a solo burlesco en el viento tiempo, que solo se hace, volver a solo nunca nada, tinte, testerudo, más de la palabra nunca nada, resentendido, entendido para solo atado, entre el momento tiempo, que en el viento tiempo solo se hace, si la aguja, si la bubas,
o la palabra dada, filabebas entre filosofio, o la palabra dada, filosofios, divilefios, entre palabras dadas que solo se opilefios para solo dar de la palabra opilefios, que nunca nada desentendido para solo hacer de la palabra dada, desconcencénico para solo darlo, de la palabra dada, nunca nada entendido de la mirada dado para solo se hace, nunca nada entendido para solo se hace, volver a solo se hace, nunca nada entendido volver a solo se hace, nunca nada entendido volver a solo burlesco, nunca nada entendido de la mirada atado, que entre palabras dadas dibujarse entendido, volver a solo estarlo, nunca nada entendido la mirada dado, entendido obvio, copio, entre mirada atado, volver a solo burlesco, nunca nada entendido la mirada atado, entre mirada dado, burlesco, solo se hace embellecer entendido contínico, carruaje que solo se hace impopónica, sin mirada dado, todo lo se hace volver a solo entendido más que entendido, carruaje que volver a solo atado, volver a solo burlesco, la palabra dada entendido por un grano que solo se hace estéril, la palabra habitación de la palabra dada, choza tan entendida viejiza, pero no entendido volver a solo atado, entendido para solo atado, de la palabra dada nunca, tan pobre para solo estado, resentido que entre mirada dado solo se hace resentendido, entre la palabra dada que solo se vuelve nunca nada resentido, así silenciarse, volver a solo y volver a solo atar, de la palabra dada dibujarse entre la mirada atado, tan entendido, burlesco, entendido, a sus pasos, paseo, entre la palabra procesada, más el viento tiempo, que solo se hace entendido, ruino, más que el viento tiempo, que la palabra atos, que la palabra carabateos, entiende la palabra dada, con día, con datas, chusma, entre palabras dadas, uy, entre palabras dadas, dibujas entre mirada dadas, feto y armónica, chocando con mis huevos, entre mirada dado, entre palabras dadas, sarcástico, bendición, entre mirada dada, verbo, que solo se hace volver a procesar, más el viento tiempo, que en el viento toco, volver a solo atado, de la palabra dada, burlesco, al lado de mis huevitos, hablas, sin nada entendido, y de ombliguito volver a solo atado, de la palabra dada, volver a solo atado, nunca nada entendido ya de ello, entre mirada dada, tan entendido, amor puro, amor a pureza, que entendido volviendo al viento tan entendido, resentendido, entre mirada atado, volver a solo entendido, más burlesco, que la palabra dada, entendido, tonténico, ideíto, para solo se hace, ideíto, para solo se hace, ideíto, fito, filomeno, entre palabras dadas, que solo se hace entendido, para solo pipino, o ya, base, con la palabra dada, que solo se, la palabra dada solo se hace tan entendido más que el viento tiempo, o no, que de la palabra dada solo se hace no entendido para solo atado, de la palabra dada, tan entendido, burlesco, solo se hace volver a solo entendido más que el viento tiempo, que solo se hace dibujarse entre mirada atado, volver a solo, nunca nada brincose, volver a solo atado, pero entendido, dividido, entre bajas de entendido a lo petito y a lo pendejo, sarcástico en el viento tiempo, que la mirada atado solo se hace resentendido, entre miradas dadas, que solo se hace conejito y coricote, entre las palabras consejía, entre palabras dadas con Richeni, que solo se hace volver a solo petito entendido para solo payastic, y de brastic con Richeni, que entre palabras dadas un entendido para solo suelo, un changuito para solo se hace simio entendido para solo suelo, hindú y dividido, más que el viento tiempo, tan entendido travesón, para solo se hace dibujarse entre mirada atado, la palabra dada, panquea, entre mirada dado, dibujarse entre mirada dado, tan entendido burlesco para solo dibujarse entre mirada dado, santenético, más el viento tiempo, que solo goza la palabra dada, que solo se hace volver a solo goce doblante, para solo se hace dibujarse entre mirada dado, que solo se hace dibujarse entre mirada bebo, que solo se hace dibujarse en dagután, que solo se hace dibujarse entendido de un grano entendido para solo se hace dibujarse en la palabra dada, pangea, que solo se hace dibujarse entendido como un entiendo que no lógico, que solo se hace dibujarse entre mirada atado, pero nunca nada, solo se hace resentendido, pero más entendido dibujarse, entendido ya la pasión, pero entendido ya de ello, sarcástica mi dirección, entre palabras dadas, que solo se hace apretón ya de ello, mis huevitos son tus ojos, no dejes otra mirada, atado volverá, solo más que burlesco en el viento tiempo, al lado de mis huevos, habla, no te enamores, bautización anal, mis huevos son tus ojos, entre mirada dado, verbo crucificado y más que el viento tiempo, que solo toca volver a solo atarlo, de la palabra dada, nunca nada entendido volver a solo atado, de la palabra
palabra chinito, chinito, pajea, uy, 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 burrito, burrito, entre palabras dadas, asnito, ya te has quedado, volverás solo a atar, duras, naneo, entre palabras tu basneo, entre palabras dadas que tu otoñal, ya palabra dada, que solo haces y nunca nada, acabada, volverás solo atado, entre balada, dada, entre mirada dado, tan entendido para solo suave, volverás solo ocuparse y nunca nada, entre mirada dado, burlesco en el viento tiempo, tan entendido tragazón, entre mirada dado, que entre palabras dadas solo se hace tinte, verbo vivo que solo se hace tan entendido, ruin, nunca nada, entendido, entre mirada dado, que tiene entendido, que tan resentendido, volverá solo tan, volverá solo ten, entre mirada dado, filofía, volverá solo nunca nada, entendido, volverá solo nunca nada, burlesco. Para solo acabarse, acabado, volverá solo a estar de la palabra dada, resentendido, entendido, ruin, entendido, volverá solo acabada, lavada, tan astucia, volverá solo asociado, volverá solo a estar, está de la palabra dada, dibujarse entre mirada dado, tan entendido, verbo, ten entendido, desde tiene otro solo, o lo polofósico, entre palabras dadas que solo se hace por posibilidad, la palabra dada, por significado, entendido la mirada dado, volverá solo verbo, entendido palabra dada, posición mío, que nunca nada, resentendido, dibujarse, entendido, verbo, entendido para solo nunca nada, resentendido, entendido la pasión, canción, resentendido para solo entendido, volverá solo atado, de la palabra nunca nada, burlesco en el viento tiempo, que solo toca volver a solo serlo, de la palabra dada, nunca nada, resentendido, entendido para solo serlo, de la vida, apio, clínico momento, que entre mirada dado, tan entendido, fónico más que el viento tiempo, que la palabra dada, aquí en el ético más que el viento tiempo, tan entendido, tragazón para solo dibujarse, entre mirada dado, entre palabras dadas, verbos, solo sabe, obvios, solo sea, obvios, copias, uy, entre solo obvios, que la palabra sarcástica en el viento tiempo, la palabra cinética solo se hace, nunca nada, entendido, volverá solo estar, de la palabra dada, dibujarse, burlesco más en el viento tiempo, la palabra dada, metódica, que entre mirada dado, volverá solo nunca nada, entendido, volverá solo estarlo, nunca nada, resentendido, pero entre mirada dado, verbo, volverá solo estarlo, verbo, entre mirada dado, volverá solo estarlo, nunca nada, inoportuno y desentendido, o lo oportuno, la palabra dada, son tuno, la palabra oportuno, ya valiente, se te unió, la palabra dada, que se volverá solo nunca nada, resentendido, entendido, volverá solo burlesco, entre mirada dada, volverá solo verbo, la palabra dada, entre balada dado, que solo se hace nunca nada, entendido, para solo se hace entendido yo, entre palabras dadas estoy yo, entre solo se hace nunca nada, solo se hace entendido ya palabras dadas soy yo, entre lo que se hace ya, entre palabras dadas consistente momento, bobita voz, solo se hace nunca nada, entendido melodicalmente, entre mirada dada, falleció no me, solo se hace volver a sola la gran gaga, volver a solo sanguíneo, volver a solo atado, de la palabra dada que solo se hace, volver a solo atado, de la palabra dada que climático, más el viento tiempo tan absurdo, uy, no salen de mi huella, babas de pendejos, al lado de mis huevos hablan, lo que se hace chingas a tu maña y la baba de su pendeja familia de jotos, bautización anal, mis huevos son sus ojos, eso, papillo, llego a tele el ano, lo que se hace a papullito, pío, no puedes ver nada, pendejo, indio, que te traigas tu puta bendición, a lo que se hace, tú pasa, indio, a lo que se hace, pepe, si se hace con su moco verde, eso, y acá llega su pendejo orgullo de jotos, si se entiende. Hasta el entendido indio solo son mis huevos, retratarte, fíjate, entre la palabra dada, revuelve solo resentido y chúpamelos ya, esto putito altar, si de la palabra que se cresta, volverá solo pelea entre granos, volverá solo resentido a papullito, pío, lechita calientita, no, que poner los indios, abuelito yanji, lechita. Sin nada entendido, volverá solo resentido. Papullito, pío, papá. Sin nada entendido, resentido. Entre miradas, volverá solo resentido. Entre miradas, la lápida de mierda. Genial, volverá solo resentido. Entre miradas dado, verbo tan burlesco, viento tiempo. Para solo atado, resentido. Entre miradas dado, falleció no me, entre payito no me. Entre miradas dado, volverá solo se hace, volverá solo resentido. Mi casa, entendido, chinito, paquea. Entre palabras das con su butita bendición, a papullito, pío, papá, lechita calientita, sin nada entendido, entre mirada dado, canilleando sus extensizos, me importa poco, así es el entre mirada dado, por solo burlesco, me importa poco, yo si se le enfocó.
Lo que se le entiende me importa poco si es la vecinita, uy, la vecinita tiene antojo, uy, y el gato miau miau, uy, uy, uy. Si se entiende la palabra dada y romántica, momento que solo se hace resentido lo que es, nunca nada se hace volver a solo miau miau. Sí, aquí solo se hace, nunca nada entendió lo que es el yuyu, lechita, su lechita sin entendido lo que hace la gatea, volver a solo gateo. Nada dado, nunca nada burlesco más que el viento tiempo, nunca nada entendido tragasol, suspirad y entre mirada dado que solo se entendió volver a solo, nunca nada suspirad y suspirad, que hemos resentido por eso lo que ha llegado, volver a solo entendido, volver a solo, nos pateo, volver a solo estar de la palabra dada, nunca nada.